bizarre. I guess it's a good description for it. So here we are in a historic downtown building with a historic pipe organ. And first thing you notice in this great hall, of course, is the organ. There's nothing that takes more prominence here than the organ. It's almost as if the building was built for the organ. That's why I also believe that the organ shouldn't go anywhere. It belongs here. The casework is beautifully crafted and created for this space. All of the craftsmanship around the rest of the space goes together with that. The pipes that you see in the front are actually real playing pipes. In many churches, many times you have decorative pipes and then the real organ stuff behind. But in this case, all these pipes actually play. Behind these walls, you have 3,157 pipes on 3 levels. And all of the mechanics just go right through the whole building to make that organ sound. So it's like an amphitheater, at the center of which you have a great big Toronto organ. My understanding is that it's the 8th largest organ in Toronto. You see that's the original contract from 1914. It was the rebuild of a Warren organ, That's right. which you know better. That's right. But what we can see in the contract is that, not much of it was new. The reeds were new, some of the principles were new. But otherwise it was essentially the Warren organ on a new chassis, as Casavant has done many times. No. And they said, in the contract, all the flue pipes that are not marked new will be taken from the present organ, revoiced, and those found to be too small in scale to balance well with the others will be increased by adding extra bass pipes. And then they said the case to remain as it is, except that a set of false tubes will be put on the top to hide the swell box. No work to be done by the builders to the present case, a detached console, and that was basically it. And the contract at the time. How much did it cost here? Yeah, there's one page missing, but it seems to be right under $10,000. Yeah. Whoa! In those days, that was a lot of money. Yeah, exactly. Yeah, and the contract was signed by James. I cannot read. James Lister or something like that, or Luster, maybe chairman board of managers for Olsen. It's interesting, even if the contract is in English, all our drawings and even inside the organ, it's always written in French. Right. So what we see, that's the layout of the organ as it stands. When the organ was built in 1914 and 1915, the company was run by the Casavant brothers, so the firm here was founded in 1879. So really the mid-10s, as we know, was kind of a golden age here. So, yeah. Asusin Torontosse 1950. aasta sügisel. Saabusin Põhja-Ontariost, Rolftonist, kus mõnekümne Eesti mehega umbes 2000 pealise mitmesugusest rahvusest tööliste hulgas ehitasime suurt elektrijõujaama tammi Ottava jõele. Minu esimesed organisti kogemused pärinevad sealt. Tammi ehitamise töödest vabal ajal meisterdasid endale puust petaalistikku jäljendava seadeldise. See õnnestus ja kuigi oli aitas palju kaasa jalgade töö harjutamisel, mis nii oluline orelimängul. Saabunud Torontosse ühinesin Toronto Eesti evangeelse luteriusu kogudusega, mis asus tol ajal Bond tänaval.
Ühel järjekordsel pühapäevasel jumalateenistusel istusime naisega koguduse liikmete hulgas kirikus. Väike kirik oli palvelistest tulvil, kes vaikuses ootasid jumalateenistuse algust. Millegipärast see aga viibis. Seal ilmus koguduse ette üks juhatuse liige ning oma üllatuseks kuulsin mind nimepidi kutsutavat käärkambrisse. Selgus, et kanadalannast koguduse organist, kes seni oli orelimängu eest hoolitsenud, ei olnud mingil põhjusel ilmunud. Mind paluti orelimängu jumalateenistusel oma hooleks võtta. Kõik läks hästi ja teenistus kulges õnnelikult lõpuni. See oli minu esimene orelimäng meie kogudusele ja ka esimese Eesti soost orelimängija poolt. Samal ajal oli kogudusel kerkinud üles suurema kiriku omandamise võimalus. Ühel talvisel õhtul oli koguduse nõukogu ja õpetaja kogunenud Carltoni ja Jarvise tänava nurgal asuvasse kiriku hoonesse, et ostuküsimuses otsust teha. Ka mina olin kutsutud sellest koosolikust osa võtma. Kiriku kõrvalruumid vaadati üle. Kirikus sõidati kroonlühter ja kõik tuled. Nõukogu kogunes altari ette. Asusin oreli juurde. Pärast lühikest eelmängu laulsime koraali, mis vaatamata väikesele kogule, ent meeste häältest kantuna kajas võimsalt peaaegu tühja kiriku võlvide all. Õpetaja pidas palvuse. See oli lihtne, kuid ülev esimene eestikeelne teenistus selles kirikus. Since I was a kid, actually, since as early as I can remember when I was still in Latvia, we lived in a church building. And I would crawl, I remember crawling down under the organ, along the pedals, and just checking out this. It was a little instrument that we had there, but in a remote part of Latvia. But I was interested in organs from that time, and there was something that drew me to organs. If I ever went someplace where there was an organ, that's where you would find me. I would get lost. If you didn't know where I was, go find the organ. That was me. And at the age of 23, I was more interested in you know, the size of the organ, things it can do. So of course I would pull out pretty much all the stops, and I would always, you know, always play. Well, let me just pull out a bunch. Let me show you what I did when I started here. I would play, crank up the crescendo pedal, open up the swell and the choir, bring everything down, and I would just love to hear that big loud sound. No, millal sa siis viimati siin olid? Kuule, mitte väga kaua aega tagasi. Siin oli midagi, kas mingi koorisündmus või? Oli. Siis sa mängisid siin. Ja siis... Olin aplodeerimas. Olid aplodeerimas, aga siis millal sa viimati siin mängisid? Sellest võib olla paar aastat tagasi. Tead, mis see oli? Jah. Lembi Taavesse oli mõttes. Jah. Sa mängisid Lembi Taavesse. Lembit oli siin nii kodus. Kas sa tead, ma olen seda mitu korda iseendamise arvestanud, et Aavesse oli Peetri koguduse organist ja mina olin vana Andrese koguduse liige. Ja nii kukkus välja, et Peetri organist oli siia mängima ja mina läksin Peetrisse mängima. No vaata. Ma tõmban selle siia poole. Nii, sina tahad sealt poolt. See on Torontos üks paremaid oreleid. Ma vaatan, see pink on ikka ametis olnud. Mis on seda tekitanud? Kas keegi on siin haamriga tagunud, et ei ole see. Tead, kes siin mehed, kes mängivad tagataskus, on hõberaha.
hõõruvad sisse. Aga siin keskel on kõige rohkem kulunud, näed? Ja. Kus ja. Keha kõige targem koht. Und so weiter. Aga räägi nüüd, kes siin pingi peal on siis istunud? On sinu sõbrad olnud Felix Allik? Ja, no Felix istus ja Felix oli väga suure südamega mängis taureli. Felix Allik, hea muusika inimene. Kas tema õppis Eestis? Kuule, ta kõrvalt õppis, tema päris organistik kunagi ei õppinud. Ta oli advokaat. Seda ma tean, et advokaat oli, aga ta oli siis organist ka. No ja ta meeldis mängida, nii nagu minulgi. Ja samuti Georg Elken. Georg Elken. Elkenil oli 2 venda. Teine oli organist, kes lõpetas sel ajal, kui ma olin koolipoisi, läksin Toppani juurde oreli mäng õppima. Ma olin 3. ja 4. algkooliklassis või gümnaasiumiklassis. Ja tema just oli lõpetamas. Ja me saime häädeks sõpraks seal. Ja ma elasin isegi ühe talve koolipõlves nende samas majas nendega koos. Elkenitega? Jah. Tipp-topp. Viimane mees, kes istus siin oreli pingil, oli päris organist. Jah, see oli. Ja see oli sinu kolleeg. Toronto muusika- ja orjeliklassi lõpetanud Lembi Taavesson. Ja Lembit ei lõpetanud mitte ainult orelimängu, vaid ka kompositsiooniklassi. Ja tema mängis siin üle 20 aasta. Jah. Ma lisaksin veel siia juurde, et Aavessoni venda ma tundsin paremini. Orel on päris keeruline küll. Ja ma ei jõua ära ilestada. Mina päris võhikuna vaatan siin, et... Seda annab õppida. kõlaliselt. Ta nõuab natukene remonti, ütleme, mängu tehnilisest asjadest, aga kõlaliselt on väga hea orel.
915. Järgmine aasta saab 100, et on sinust, see orel on sinust natuke vanem. 1 aasta võrra, jah. Jah. Ja no vaata, mis asi register on. Register on üks torude rida. Iga, mitu sinul loe oma külge ära. Ja 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 25. Siin on ka 25. Ja. Ühesõnaga, üleval oreli kapis on 50 rida vilesid. Iga nupu taga on üks terve rida, terve klaviatuuri ulatuses. Ja. Hakkavad pikalt pea ja lähevad pisikeseks välja. Ja. Ja igal on omamoodi kõla. Ja organisti kvaliteet seisab selles. See mulle meeldib see kõla, see ärataks poole kogudust kohe üles. Ja ta on 16-jalane pasun. Yes. See on see 8-jalane pasun, eks ole. Obo. Keep sleeping. Nii et organisti probleem on kurameerida kõikide võimalikude registrikõladega, mis orelis on, ja neid siis oma maitse järele rakendada ja koguduse maitset tabada. Õigus. See on õpetajale suureks abiks, kes tal aru saab, et õpetaja tahab laulda. See on elementaarne. Orel on osa kiriklikust traditsioonist. Ja. Ilma selleta on nii kui kirik on poolik. Ja. Nii kui me võiksime kirikut pidada ja ei kutsu õpetajat. Ja. Mulle meeldib kultuuriteemas. Tseremoniaalne, rituaalne, mis palju ei muutu, mis on püsiv. Tere Jaak. Hope all is well with you and yours. I'd like to let you know about the latest on the Vana Andrese kirik and the organ. As you may or may not know, Vana Andrese kogudus is closing its doors as of October 2014. Kalle would like former organists to play on the organ and offer their commentary on it. He asked me to include you in this project. Would you be willing to come to the church in the next month or so to play and to reminisce a bit? No more than 5 or 10 minutes. My first thought would be that you would play Üks kindel linn ja varjupaik. Marta, hello. Thanks for your note. And thank you for thinking of me in the context of this reminiscent undertaking. This organ is tied to many personal memories of mine. With the Casavant brand being so ubiquitous to organ music in Canada, it's that much more meaningful that the legacy of this instrument will pass forward to serve yet another community of Canadian Christians. I had many conversations with Lembit in the pastor's study at Van Andres, often with the air turning blue from cigarette smoke. He talked about his teaching. We figured out schedules, and the subject often turned to how self-important Estonians sometimes were. We spoke English a fair amount of time. He had a very dry sense of humor. I think Addison would have fit in perfectly at the CBC. No see on väga huvitav, kui ma tulin siia aasta tagasi. Ma ei teadnud temast, tunnistan ausalt, mitte midagi. Ja siis oli lihtsalt juttu, et kes oli siin eelmine organist, et oli Lembit Avesson, siis ma sain need noodid. No ütleme niimoodi, et üldise muusikalise helikeele poolest, muidugi maailmas on sellist laadi muusikat ju teised heliloojad loonud, aga Eesti heliloojaid, näiteks just neid, kes on kirjutanud orelimuusikat, on ta igal juhul täiesti omaette peatükk. Ma ei tea ühtegi heliloojat Eestist, ja ma neid orelimuusika heliloojaid siiski tean, kes oleks sellises stiilis kirjutanud. Siin on nagu segunenud selline natuke saksa, aga eriti just selline anglikaani stiil, jälle klassikalise kirikumuusikaga. Siin on tõesti natukene barokki ja et ta on nagu selline elegantne muusika. Mulle selline stiil väga istub. Ta kirjutab väga-väga
selliselt lakooniliselt ühes mõttes, aga teiselt poolt hästi niisuguses värvikas. Et ta võtab nagu ühe motiivi ja siis seda viib läbi kirja. Vaatame. Ja see koraal on siis iseenesest kõigile ju tuttav, see on see sama. Ja selle põhjal on siis Lembi Taverson kirjutanud niisuguse loo. Just, ma tahtsingi, aga ma ei tea, kaua mind veel siin kasutatakse. Ja siis te tulete meile järgi. Virve väsib ära. Loomulikult, ma tahtsin küsida lihtsalt seda, et kas oli natukene Lembi Tavessoni moodi? See viimane, eriti ma absoluutselt tundsin tema stiili ära. Tõsi ka, jah. Või kui tore. Tähendab, organistidel ongi just, et kui mitte nagu teine organist vaid kuulaja, kes ei ole muusik, ütleb, et ta sai sellest niimoodi aru. See on kõige suurem tunnustus. Sest siis ma nagu olen suutnud helilooja mõtet võib-olla tabada. Ja, ma arvan, et väga hästi. Ja nagu ma rääkisin tõesti, et mina ei ole ju temaga kahjuks kunagi kohtunud ja ma isegi tunnistan ausalt, ma ei teadnud temast enne eelmist aastat, kui ma siia tulin 2013, mitte midagi. Et mina olen teda tundma õppinud nende nootide järgi, partituuri järgi. See on huvitav, jah. Jah, et ma ei ole, ja siis kui ma nüüd nägin seda ühte videolõiku, nüüd alles sellel kevadel, siis ma üllatusin, sest ma olin selle muusika põhjal loonud temast umbes samasuguse kuju, nagu ta seal istuski. Selline pikk, sihuakas, intelligentne mees. Ta ei olnud üldse pikk. No vähemalt seal tooli peal istus ta sirgelt ja see tundus nii mulle. Ja ta oli väga selline kõhna. See võib-olla lihtsalt tundub ka niimoodi, aga ma ütlen, et ma olin just nagu selle anglikani muusika põhjal loonud temast niisuguse kuju enda jaoks. Ta oli just parajasti minust pikem. Jah, aga sihvakas. Selles mõttes, et selline ei olnud jäsakas. Ei. Ja, sest tema muusika on ka sihvakas. Oh jaa. Mul on nii tore veel, et hea meel, et ma sain teiega kohtuda. See on suurepärane. See on nii armas. Mulle väga meeldib teiega. Te mängite täna asju. Hea meelega mängin ja ma püüan nüüd nende 3 looga, et ta seal nii palju tuttavaks teha Eesti rahvale kui võimalik. Siin on orel ja Ene mängib seda siin. Ene mängib seda, tema on see. Ja see on nüüd Lembi Tavessoni helilooming. Lembi Tavesson oli meil organist 20 aastat ja tema nüüd mängib siin orelit Vana Andrese kirikus, sest et meie kiriku orel varsti ei ole enam meie oma. Nii et ja sul on meeles, et see on see sama kõla, kui Felix mängis seda orelit. Sinu kadunud abikaasa Felix Allika oli meil ju organist. Tema orelit ei mänginud, tema mängis klaverit ja tema õppis ise siin ja keegi näitas. Keegi näitas, kuidas seda orelit need asjad käisid. Felix rääkis mitmel korral ikka, et kui tema noor oli, isa mängis klaverit ja poisid, 2 venda olid, need pandi püsti seisma, püsti korralikult, üks ühel pool klaverit, teine teispool klaverit ja isa mängis ja poisid pidid laulma.
No see on minu lemmikpilt isast ja keegi võttis 1957 aastal Torontos, kus isa mängib orelit Vana Andrese kirikus. Ja see on seal all nüüd? See on nüüd kui all ja kui Marta ütles, et see on kui see alles altari all oli ja need on need kuulsad kaardinad, millest sa rääksid ja siin isa mängib orelid. Ja minu kõige suurem nagu mida ma kangesti ootasin, oli kui tulin kirikusse või käisin mõnikord pühapäevakoolis Martaga ja siis peale seda isa mõnikord lubas, et mina võisin seal minna ja mina võisin mängida orelit. Väga võimas. See oli see haruldane asi, et oli nii võimas, et üks pisikene laps nagu mina vajutasin klahvi maha ja üks suur hääl tuli. Nii et kui organist tuli siia, siis siin olid 3 treppi ja ta läks alla nendest treppidest, oreli konsool oli siin ja ta läks siia taha ja siis siin ees olid kaardinad. Siin ees olid kaardinad ja siis ta sai need kaardinad lahti tõmmata ja siis ta vaatas kogudust siit kaardinate vahelt ja vahel siis rääkis õpetajaga, kui õpetajal oli nägu altari poole, siis oli organistil hea võimalus tal küsida, et mis siis järgmiseks toimub, sest vahel asjad läksid nii, kuidas nad läksid ja ta ei kuulnud siit tagant või ta ei näinud ja siis ta pidi küsima. Ja siit ta siis vahel vaatas ja siis koguduse liikmed ja eriti lapsed vaatasid, et millal see organist jälle piilub sealt välja ja sealt ta piilus. Siin on tema kontšel. Nimi on sees ja siin on ta kirjutanud teenistusarmulauaga. See on üks isa käekirjaga tema teenistusarmulauaga, mis ta on ise välja kirjutanud. Ta räägib kõigene prelüüd lehekülg 8, see hall raamatu paljud, see on üks teine, kus ta teeb ja siis Jumal vägev valitseja. See oli minu meelest üks tema lemmikhümnidest. Jumal vägev valitseja. Ma ei tea, seda võib järgi vaada, küll ta siin... Ja siin on tal, see on seal. Ja tal on siin kuskil kirjutatud, et Jumal vägev valitseja on sama viis. Oota, kas ta kelle? Kus kohalt see tuli välja? No see on isa see Koraani raamat. Felix Allik on siia tembeldatud kohe. See on kiriku, ma ei tea. See on kiriku oma. Koraali viiside kogu Eesti evangeeliumi Luteri usu kirikus. Ma võiksin ütelda, mis mind viis Felixiga kokku. Ma olin siis noorukene tol ajal võrreldes praegusega igal juhul. Ma võisin olla umbes 22 tuli külla, mul üks sõbrannaga, kõik olime seal koos ja tuli ja võttis kätte ja hakkas, sa ütled, et kas sina oled ka klaverit õppinud, ma olen ebamusikaalne, aga ma armastasin muusikat ja ma olen meeleheitlikult 7-8 aastat klaveritundides käinud ja nii edasi. Aga ma tegelikult ei ole musikaalses minu hingel. Ja tema tuli sinna ja teate, tema võttis kõige minu raskemad moodid ja mis ma seal kõik ostsin, võttis kätte, tal oli hirmus hea nii-öelda, tollal me nimetasime sightseeding, eks ole. Ja ta võttis kätte, ta mängis ära. Ja sellest oli mul siis niisugune suur respekt tema vastu, tema muusika vastu. Ma sain aru, peale selle pole mina mänginud klaverit temale ja siis me abielusime kaunis varsti. No nüüd hakkab tulema meelde, mul on üks pilt, kus ma olin ingel, mis ma võisin olla üks 4 aastat vana ja mina isa saadab klaverit, mäletad, ja mina laulsin. Ma lasen, miks nii hilja? Jõulukellad. Jõulukellad ja isa mängib, saadab klaveril mind ja mina laulan üksinda seal ees, kõigid ees ja laulan ja keegi võttis pilti ja see oli nii tore, mul oli ingli kostüüm ja mul oli need maailmatus suured ingli tiivad, aga millegipärast need ingli tiivad kunagi ei jäänud sirgeks, nad kuidagi vajusid niimoodi maha kõige aega.
Nii, see oli väga tuttav koraal, mida siin Vana Andrese pühapäeva koolis kõik need aastad tagasi me laulsime. Aamen, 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 Jeesu nime kiitkem. Meie issand oled sa esimene viimne ka. Ja see oli mitu aastat tagasi, kui me seal üleval saalis pühapäeva koolis kõigi nende koos õpilastega mängisime ja laulsime koos, kui me vanemad olid siin kirikus. Ja kui me seda viimast koraali kuulsime, siis me teadsime, et pühapäeva kool oli lõppemas ja saime siis edasi pühapäevase päevaga minna. Kui jõuluajal oli teenistused, siis oli kirik muidugi puupüsti täis. Terve see rõdu oli täis inimesi ja kui sa ei tulnud küllalt vara, siis sa pidid tagasi einte ääres seisma. Kirik oli puupüsti täis. Ja siis sel ajal oli koor üleval vasakul pool rõdul laulis ja meie siis istusime ka tihti seal üleval ja vaatasime siis, kes kirikus on jõuluõhtul ja lastel läks vahel rahutuks see kirikuteenistus, siis me saime sealt välja hiilida kõrvat uksest, aga kui ma vist 3-aastane olin, nii mu ema rääkis mulle, et Bellol oli niisugune madal hääl, õpetaja Bellol, ja kui tema siis laulis neid liturgiat, siis terve kirikajastel oli väga ilus bassihääl ja mina olevat seal ülevalt rõdu pealt siis vaadanud seda laulu ja kuulanud seda laulu ja siis näpuga näidanud ja peale liturgia lõppu olin kõva häälega ütelnud auh, et see madal hääl oli mind ilmselt kuidagi imponeerinud, et ma siis terve kirik kuulis, kui mina siis tegin Bello häält tegin järgi. Millal sina selle oreli taga esimest korda istusid? Ma usun, see oli 50. aastate sees, kui Bello siia tuli. Jah. Et sa käisid nagu külalisorganistina siin, mängisid siin. Sest ma olin, Bello oli Suurjani kiriku õpetaja, mina olen Suurjani poiss. Õigus. Seal oli see tutvus. Seal oli see kontakt. Ja sa oled ütelnud selle oreli kohta Rolls-Royce, ütlesid kunagi. Mis pärast Rolls-Royce? Mis asi on Rolls-Royce? Ma tean, mis Rolls-Royce on, aga ma lasen sul seletada seda ja võrrelda oreliga. Rolls-Royce on auto, mida iga inimene ei jõuagi osta. Ja see käib selle oreli kohta ka. Kui tänapäeval mõni kogudus tahaks omale niisuguse oreli hankida, mis praegu, mille ääres me istume, siis kogudus ütleb, et poisid, nii palju raha meil ei ole. Jah, õigus. Kahjuks. Sina rääkisid kunagi, et Vaiki, sinu kadunud abikaasa oli sulle suureks abiks selle oreli mänguga. Et tema lasi seda pumpas õhku. Absoluutselt. Sulle orelisse, et sina said... Tema pumpas ennast minuga abiellu. Tänu orelille? Yes. No vaata. Eestimaa orelid on tavaliselt ikka kuskil mingi login on sees, et vähe on selliseid oreleid, mis on nagu täiesti korras, et võib-olla Tallinna orelid on enam-vähem töökorras, ütleme, ja siinne orel siis on nagu meeles selle poolest, et siin on väga lai registrite diapasoon, et nagu ma ütlesin, et saab mängida väga vaikselt, saab mängida väga tugevalt, et on selliseid registreid, mida nagu võib-olla Eesti orelitel ei ole siin. Mis nagu kõige rohkem inspireerib, on selle oreli täiskõla, et see on nagu selline valdav, et kõik on nagu hästi paigas seal mõeldud dispositsiooni koostamisel. Aga siiski on siin midagi sellist ainuomast, mida nagu Eesti orelitel ei pruugi olla. Ja siis ma mängiksin Felix Mendelssohni õe ühe prelüüdi, mis on sellise täiskõlalise oreli näide. Fanny Hensel Mendelssohni prelüüdi F-tuur. Pane nüüd kokku.
tulevad juurde äkki või mis sa arvad? Võib-olla võimalikult laiali, siis on nagu selles mõttes nagu saanud. Pole mängida. Ma sa paned selle juurde või? Vähe lõpus. Oota, ma vaatan, mitmes lugu meil oli, 4. Panen selle sulle siia. Pärast, siis kui ma siin olen. Okay, this is the entry to the pipe chamber. This is the only way we can actually get in. All the other doors are pretty tight. So there's a light. It's pretty dark in here, but so immediately we see an organ with a very big, a pipe with a very big mouth. It's a flute 16. So this is one of the 16-foot pipes. As you can see, it's very wide, and this indicates it's actually 16 feet long. To fill one of these pipes with air and actually get it to sound takes time. You can just imagine a pipe of this length filling up with air and playing takes time. And I've got just a screw here
that will allow air to flow into this pipe here. So sometimes during tuning and so on, they use this methodology, so somebody doesn't actually have to sit at the organ and play the pipe. You can let air in through here. So I'll play this one just by releasing air into it, and watch how long it takes. So here it goes. So it takes a while to kick in. Here's the one beside it. But what a sound it is! And out there, the floor is shaking. So, and then we've got some metallic pipes here. These are wood. Well, they're over 16 feet long, so these might be the 32-foot ones. And they sound like this. They also take a while to fill with air. Here's another one. So those sort of give it the bass. So it's really tight and crammed in here. As you can imagine, to put 3,157 pipes in space. So pipes come in various sizes and formats, shapes. As you can see, we got wood, we got metal, and they all have their unique sounds, as I've already demonstrated. So this is just 1 floor of pipes here. It's got to be well taken care of. All of the pipes have to be in tune. It takes a long time to tune an entire organ, but as long as the conditions are right, the humidity, the temperature, and so on, it should stay roughly where it needs to. So only occasionally the odd pipe might need to get a little tune-up. You've got some almost like horn-shaped instruments here. These are sort of, you're also going to hear like a trumpet-like sound out of these. Okay, so sometimes the shape of the pipes can already give you an idea of what they're going to sound like. Of course, you've got to be extremely careful here. When you tune the organ and various pipes, I mean, you're literally on your knees, and it's a very delicate job. You can't. You got to be careful that you don't touch any of the pipes. Even just lightly touching it can put it out of tune. Through here, we can actually see the church as well. So this is what it looks like from inside. These pipes here are the ones that you see from down there. These are the pipes that are so decorative. The back of it is not painted because it's not visible to the congregation, but the front is. This is what you would call a romantic organ. It's very suited to the Romantic period, the 1800s, 1900s, even modern music. So just to give you an example of how romantic music sounds on here, I've got a Mendelssohn book, composer Felix Mendelssohn. I'm going to pull out a few stops here that I think might be suitable for this piece of music. So I've got a little bass there. I'm going to contrast the upper staff and the bottom staff. It doesn't indicate it needs to be done, but I think it would create an interesting contrast of sounds, so it would sound a little more orchestral in a way. I'm going to pull out a clarinet, a flute, and actually I'll probably use that. No, I'll use that on the bottom staff. On the top staff, I'm going to use maybe a light diapason, something with a little contrast. Flute. Maybe just a soft 8-foot here. Okay, and let's put it together. I'll give myself an opportunity to bring that over to the grate if I need a little more sound. And here we go.
so on. So you can hear the romanticism of the organ. Jeesus ei ylestõusmine see ei ole. Kus all ta on? Laulusin Jeesus. Tähe all ikka see. On neid väga palju neid. Jeesus on hariliku tõtti all, jah. Jeesus tuli 275. Näed. Nüüd kui õpetaja jutluse ajal kõik kogud on rahulikult uinuma jäänud, siis ja siis sa märkad, et ahaa. Üks vile. See jäi laulma. Vaata, ma panin ühe crescendo pedaali käima, üks vile puhub, jah. Aga see on tema probleem. Aitäh. When I come to practice, I never set a time because I know I don't know how long I'm going to be here when I practice. Many times it's late in the evening after work. I have a day job, and that goes for many organists. When you meet other organists, one of the first things they say is, so what do you do for a day job? Because music and the arts doesn't pay the bills, but this is where your heart is, right? This is what you love. This is what you live for. Okay, level 2. Level 2, talk distance. Okie.
ma peaks seda uuesti teha, aga ma ei tea, kas on aega. Ma olen mitu korda kuulnud seda orelit, aga ma ei ole kunagi mänginud seda varem. Mitte kunagi. Esimest korda elus, et ma mängin seda orelit täna. Ja esimene pala, mida ma mängisin, oli meil Aiaäärne tänaval, mida ma ise kirjutasin, mis oli kirjutatud 1991, just peale, kui Eesti sai vabaks. Ja selle tõttu ta ei lõppe õieti akordiga, ta lõpeb natuke poole akordiga. Mina isiklikult vaatan siin ringi ja vaatan seda kirikut, et see on niivõrd ilus kirik, et miks see pantakse kinni. Ma ei tea, kuidas siin Toronto Eesti ühiskond sellega on kõik tegutsev või kuidas nemad arvavad seda, et see kinni läheb nüüd paari nädala pärast. Siin oli mitu kirikut, siin oli rohkem teisi, võib-olla see oleks sobivam olla Eesti ühiskonna kirik, ma ei tea, ma ei oska seda öelda, aga kahju on, et see on niivõrd ilus kirik, ilus orel ja ma arvan, inimesed on niisama head ja heatahtlikud kui teised, kus iiales nad on või ei ole enam. Aga see oli ajalooline koht Eesti ühiskonnas Torontos kindlasti. Need ajad on läbi, sest Eesti ühiskond ei ole mitte enam, jälle ma ei oska eesti keeles seda öelda, aga inglise keeles we're no longer refugees, we are now expatriates. Ja see tähendab lihtsalt, et meie ühiskond, Eesti ühiskond minu arust on Eestis. Ja kui sa tahad Eesti ühiskonda korralikult aru saada, siis sa pead Eestis olema. Mitte, et mina Kanadas või Ameerikas või Austraalias või Rootsis või kus iiales eestlased elavad. See ei ole mitte enam, need on välismaalased nüüd. Ja see on hoopis teine mõtteviis, kui mis on juhtumas Eestis ja mis Eesti on. It's an interesting year for me because this particular phase, this time, having been here 20 years, it's meaningful to me. And you know, I'm asking a lot of questions now. I know I'm going somewhere else. My job, everything has not been formalized yet. I know that I'm going to continue to give from here, and that I'm going to do everything I can to enhance music in the church to the best that we possibly could. But I won't have this instrument. So I think in this whole sale of the church, our congregation has done it carefully. We know that we believe strongly that it is the hand of God, that we are being led to do it. And so I'm following it. And I also believe that in that process, God has something for me. Jumalast sündija ja kubjas inimesele on see, kellest tänane sõna räägib, see on Kristuse Jeesuse armastus. Sellele eluteele, mis kusagil algab ja mis kusagil lõpeb, sellele eluteele annab Jumal kaasa inimesele palju. Ja selle tee peal kusagil tundis inimene, et tal on sundija selja taga. Sundija, kes jutustab, kes käsib, kes õpetab midagi teha, mida teised ei tee. Luua, anda, uut rajada, sellega teenida, sellega astuda sammu edasi, rõõmuga enda südames ja rõõmuga kuulajate ja edasikandjate, lauljate ja mängijate silmades. Nende suu ja käsi, nende oskus ja nende võimised ei teeni mitte üksnes leiba, vaid minu sõbrad, nad teenivad seda, kellest tänane sõna räägib ja kelle käskjalgadeks ta saadetud on. Kes käsib luua, kes käsib anda, kes käsib rõõmu valmistada, kes käsib tänu tuua ja kes käsib olla õnnistuse kandjaks siin auklisel
maailma teel. kuule, õpetaja. See oli kunagi, kus mul oli Torontos Eesti segakoor 120 inimest. Kellele ma nüüd peale põrutaksin, et miks meil enam ei ole. See on meie saatus. Do you remember what year they did that renovation with the MIDI? I think because I remember where I was when they were proposing it. That was 2002 or so. So I think they're doing 2003, 2004. I have something. You could just say in the early 2000s, right? Okay. Just after that 2000. At the dawn of the 21st century. Welcome to the new age. Someone got this. Let's open this up. Oh. Yeah, okay, that's fine. Yeah, it's good. Okay. Yeah, So, you have to. Yeah. If you look at it from this side, each of the stops is now electronically controlled. And I got all excited because I only knew the organ as, you know, in the traditional sense. There was nothing new or sort of new technology about it. And when I saw that, and then he showed me in the back of the organ, I'm like, okay, we have to try this out. We have to see what this thing can do now, right? Because this is a whole game changer for this organ now. Like, well, what is this thing actually capable of? And that kind of set everything in motion after that. This So is what a MIDI connection looks like. It's just it's a DIN plug, just like 5 pins or whatever. So one goes into your electronic keyboard, the other goes into the port here, and you're connected to the pipe organ. Yep. So I am controlling the organ from a different place location in the church. In fact, I can walk around anywhere here I want. I can walk out of here and I can still play the organ. So my very serious hobby is as an electronic musician, and I tend more towards the more industrial and dance styles. But suddenly I'm presented with a pipe organ, which has its own particular sound and is capable of very sweet but also very powerful sounds. So I was very intrigued by the possibilities of meshing the old and the new, the classic sound of the organ with the new sounds from the synthesizer and hypersaws and drum and bass. Is it all in one track or anything, or? No, not. nii et Orelil on nüüd, et no jah. So this is a brand new organ we have built for
for a new concert hall on the campus of Hope College in Holland, Western Michigan. Super, loodame, et presbyteerlased kasutavad seda orelit kui pulmad. Ainult, et sa olid liiga kaugele arvanud ja see